Pamiarsa, kasus terkonfirmasi positif COVID-19 ring Kabupaten Buleleng mangkin tembus 9 kasus. Anutin data sane medal ring Buda tanggal 21 Oktober, kawentenan kasus terkonfirmasi positif COVID-19 kantos 976 kasus. Sane kamedalang olih gugus tugas penanganan COVID-19 Buleleng, nyinahang pawehan kasus anyar terkonfirmasi positif COVID-19 akehnyane limang diri, krama kenak enam diri, padem adiri tur sane kantun karawat wenten 15 pasien. Antuk bilangan kumulatif kasus anyar ring Kabupaten Buleleng rauh mangkin tambih siu kasus. Sekretaris Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Buleleng, Gede Suyasa nlatarang, kawentenan kasus terkonfirmasi positif COVID-19 yening saihang sareng penduduk kakantenang alit antuk makatah 0,01%. Nanging yening saihang antuk wilangan kumulatif kabupaten kota sane tiosan, Buleleng ngranjing kategori tinggi. Sane taler patut kauratiang inggih punika pasien kenak kabupaten sane mungguh ring makatah 89 ngantos 90%. Misalnya membandingkan kumulatif dengan kabupaten lain, ya tentu masuk kategori besar, ya. Itu. Kemudian ya kalau dilihat adalah di tingkat kesembuhan. Ya, kita berada di tingkat kesembuhan antara 89 sampai 90%. Kalau di tingkat kesembuhan, kita juga termasuk kategori tinggi karena berada di atas rata-rata. Itu. Tergantung melihatnya dari segi mana. Kalau dari segi jumlah penduduk, kecil. Kalau dari segi jumlah kesembuhan, tinggi. Tapi kalau jumlah kumulatif dengan kabupaten lain, tinggi. Itu kategori tinggi. Ngantos rahina Buda tanggal 21 Oktober warsa 2020, kasus ring Buleleng kakantenang kantun alit. Yadiastun Buleleng rauh mangkin ngranjing ring zona oranye. Komang Yuda, Bali TV.